komið að kaffihúsatrekanum. Ég nú verið að koma með svona þætti sem fjallar svona kaffihúsabriði sem þetta tafli á kaffihúsum og í hraðskákum. Atskákum, ég veit ekki með langaskákinnir en kannski einhverju hugrakkir skákmenn hann úti. En já, kaffihúsatrekin, hann næstur á dagskrá. Sem sagt hefðbundni dreki en rittari CSX núna sjötta leik biskup eina þrýr nefn F3 og H5 þetta svo kallega ungverska afbrigði drekanum og ég ætla bara skýra kaffihús afbrigði í drekanum af því að Það svolítið furðuleg leikjaröð, við leikum ekki biskup G7, rittari CSS undan og svo H5. Ég hef nú bara gett séð þetta afbrigð áður fyrir svona hálf ári síðan. En það eru hugmyndir í þessu, eins og öllum. Nú, það hefur ekkit sést að dupa sig fyrir hvítan drepa og leika E5, sýnist mér. Þetta bara jöfnstaða, rittarinn fyrir á D5 og svo framvegis. Nú það dronning D2 algengast með grunar reyndar að biskup C4 sé betri leikur en við skulum byrja á dronning D2 dronning D2 og þá kemur hérna hugmyndin fram með H5 og að geyma biskup G7 drepa á D4 hér tveir leikir dronning drepur og biskup drepur Það byrja á biskutrippur, þá kemur biskup H6, við eitum ekki tempo í biskup G7 þannig að hann kemst á H6 og sáleikur fær upprópunarmerki og sem sagt nú á hvítur erfitt með langkrókina. Það eru þrír valmöguleikar hér, ég ætla að byrja á biskup E3, það er drepið, biskup E6. Nú við hvítur skákar á B5 þá er oft varum kóngin á F8 Þetta með svona Rók C8 Kóngurinn fyrir svo G7 Hérna getur Rók C5 komið eða drottning C5 Hérna einhver lína sem ég með Búrna skipta mun Já, svartur með fína bætu fyrir skiptamun hérna, sko. Smá trikk hérna ef hann gleymi sér. Já, þessi stað bara í öfn. Ekki vera svart, alls ekki vera svart. Þannig að kóngur F8 svona aðtilsveg leið við skákinn alltaf. Kóngurinn fyrir á G7. Rókur D4 fær reyndar upprópunumerki hérna Líklega betri leikur kóngur B1 Rókur C5 Rókur HD1 Og Ég held að þetta sé bara allt í lagi á svart sko B5 eða Sýnst nú B5 já Verða alveg eðlilegu leikur Svo spurning hvort maður Hörfum með drottninguna á CSU og svo leikir svo A5 eða eitthvað svoleiðis Það skulum baka Það bara munandi þessu Rókeringur annað leikur Dronning A5 Töflið svona Og allir þessi endatöflur er alveg fín á svartan sko Eins og í mörgum sikilegar varnarlínum Rókur D4 já voru við með Rókur HD1 Rókur C5 Nú B4 geti komið hérna þá þetta bara C3 Dronning D3, Dronning C5 og A6 og staðan bara í upp en þetta virðist ekki gefa hvítum neitt að tefla svona sko
Drottning F2 er annar leikur. Drottning A5 fær upprópunarmerki. Segjum biskup C4, biskup E6 eins og oft áður. Segjum hann drepi. Þá erum við sterka svartstjarnan biskupinn og ef hann leikur hóku D1 þá kemur biskup F4 og biskupinn fyrir svo E5. Eða hrókur C8 og hrókering. Hrókering strax, E5, drepið hrókur C8 og kóngur F7 og svartur stendur aðeins betur. Þægileg pressa, B5 að koma, skipta upp á drottningum, C-liðin opinn og svo framvegis. Þannig að þetta er svona helst að daldi ruglingslegt fyrir hvítan, skák, kóngur F8, sókýring, biskup G7, það er eitthvað skvítin lína, biskup D3, H4, bara svona sýni hvernig það getur telst, þetta er D7, og F6, bítir 1 og F7, og skákin heldur bara áfram. Önnur lína sem gæti komið til greina er biskup F4 hérna. Ég verði nú veikinn ekki alveg búin að skoða nógu vel. Biskupin getur farið á E5. Já, ef biskupin fyrir á C4 þá er biskup E6. Biskup B3. Það hefur ég aldrei neitt upp á þess að drepa E6, það er alltaf bara svona easy sko. Nú biskup B3, drepið, C-drepur, sókýring. Svarta peðastaðan aðeins Siggi en hann er með svörtu rituna. Sýna hvernig það getur telst. Svartur um biskupin en þetta er líklega bara í uppstað. Bakka aðeins hérna. Já. Nú biskup B5 strax. Þá verðum við að leika biskup D7. Það er aðeins öðruvísi en hinlínan. Þegar við leikum kóngur F8 hér, þá kemur F4, drottning C7 og löngkrókun og hvítir eru miklu betra. Þannig að biskup D7 er frávik hérna. Þegar við leikum strax biskup B5 skák. Segjum drepur. Riddari drepur, hrókering, hrókering. A6, nú. Hvítir gæti ekki langrókir að náttúrulega átta biskup H6 og þetta teflir svona einhvern megin og skákin heldur áfram. Það er hann G3 líka, kóngur H7, A4, það er einhver lína sem ég er með. Þannig að þetta verður svona dálítið furðulegt. Þá skulum við taka fyrir drottning drepi D4. Biskup Gunnar 7. Nú segjum drottning D2 aftur, A6, löngrókun biskup E6. Biskup D4, sóku C8 og B5. H4, drottning C7 og þetta verið snúður í allt í lagi og svart bara. Biskupin á F1 er ekki alveg búin að komast í spilið. Þannig við skulum baka.
krókun. Biskup 1 og 6. Biskup B5 skák eins og áðan. Kongur F8. Drottning Davíð 3. Drottning A5. Biskup C4. Svo C8. Það er allt í lagi að taka þessi tvípi á sig, gott að muna það. Við höfum nú séð þetta í öðrum dreikavídeóum hjá mér eins og Bent Larsen afbreiðinu. Kongur B1, Ritari D7 upprókun. Við höfum náttúrulega að fara með Ritarana E5 og C4. Biskup C1, hvítur valdar, Kongur F7. F4, hókur C6. Og svartur alveg með sín færi hér, tvöföldun á línu, hókur B8. Það hrókur B6 getur verið eitthvað, til dæmis. Skulum baka. Nú, biskup C4. Drottning C8, held ég sé bara besta lausnin. Drottning C7 hefur telst. Og svona kalt mat, þá þetta nú líklega aðeins betra á hvítan. En drottning C8 geti verið eitthvað. Eitthvað svona endurbót. Biskup C4 er þá næsti leikur sem er hugsanlega bestur. Hérna biskup D7 aðalínan og Riddari A5 teltu ykkur. Þetta var ykkur skák milli tveggja og ofur skák hverða. Biskup D3, biskup G7 og hróku C8 hérna. Svona þessi hefðbundnu drekaleikir. Drottning D3, nú H3 kom líka til greina. Svo var það C8. Skulum bara skoða þessa tölvuskák. H3, B5 upprópunumarki. Það er gráðar í peðin tölvunars. Það var náttúrulega mjög flókin skák. Já, hvítur. Já, hvítur var mér betra. Þannig að ég veit ekki sem mér í drafum geti alveg verið aðtilsvers træ sko. En ég með biskup D7 sem aðalínu hérna. Drottning D2, biskup G7. Rókering og Riddari A5 hér. Hérna eru fjölmargir leikir, biskup B3 aðalínan. Segjum biskup D3, A6. Og það kemur Riddari D5 og kemur sóku C8. Og einnig kemur til greina að drepa fyrst og leikur sóku C8. Biskup 1 og 2. Þá er þetta líka A6 og líka hóku C8. Ég ætla að byrja á þessari línu hérna og ótrúlegt nokk þá er þetta betra á svartan. Það er bara að opna línur á B-línu og biskupin getur að fara á A4 setna. Og það verður stíf pressa. Nei, hvítur að gæta örgulega telt þetta eitthvað betur, hugsa ég. Kannski Riddari E2 eða Riddari F6 hérna. Nú, annar leikur hóku C8, kongur B1, A6, H3, reynum undirbúið G4, H4 er stoppað það, biskup G5.
og drottning Einarit var slæmilegur hérna. Þá kom riddaritur B2 upprópunumerki, kóngur drottning B6-skák, kóngur A1. Nú riddari B3 gengur ekki út af riddaritur B4, bang, sýnist mér, hótum á C3. Kóngur A1 og drottning C5 og þetta er tapað á hvítan. Það sem að þetta er óhættulegt hérna með biskupinn í skotlínni. Skoðum baka. Já, ég kom aðeins fram úr sjálfur hérna. Biskup B3 er aðalínan og hérna gefur hóku B8 sem aðtilsverða möguleika. Þá fyrir þetta í minni svolítið á kímverska dregan. Það er væntalega hugmyndinlega B5 og þetta er C4. Þegar aðalínan drepa B3, riddari drepur A5 upprópunarmerki. Þá hef svona smá kapplaup og segjum kóngur B1, það er mainline, A4, B5, A4, A3, svartur er bara all in. Þetta er D7 og A2, þá hefði kóngur D2 og þetta er semlega betra hvítan. Þetta er D7, kóngur D2, það er uppið B2 og staðan er flókin. Og þetta er C6 til dæmis, drottning C7 býst við. Og það er hann svolítið chaos á borðinu. Kóngur B1 er aðalínan, A4, riddari C1, A3, B3, krókur C8, það er aðeins veikur riddarinn á C3 eftir B3, riddari C1 til E2, sókýring, biskup D4, biskup C6, krókur E1 og C7, H3 E5 upprópunarmerki, svona breytir svolítið staðan karakter. Og D5 upprópunarmerki og svartu stendur betur. Sem sagt, þetta er upp D5, þetta er upp D5. Þetta er svona minni svolítið meira kannski orðið á nætórstöðu. Já, þetta er sem sagt kaffihúsadrekin. Það er svona hugmyndir í þessu. Ég ætla ekki að segja þetta sé eitthvað frábært, en það má alveg leika sér hérna, skoða þetta. Alltaf gaman að hugsa aðeins út fyrir boxið og gera eitthvað skemmtilegt í hraðskákum allavega. Takk fyrir.